Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hozrote Jibril alaihissalatu wassalam beci zoldi gorí óre asé, beci tezi roftaror sáñte asé, aiccé de duniyar mazé hóbor. Yián Nobi alaihissalatu wassalame ek din na Jibril alaihissalatu wassalamottú fusár gorédde, hóde, "Ai Jibril, hóde honótte hóde tui asmanottú beci tokolifor sáñte zoldi gorí óre hóde fouran hóde tottú zominor mazé lama foijjé de endilla hóbor asé," en hoiyóre fusár goijjé. Te tunor mazé Jibril alaihissalatu wassalame juwab dedde, hóde, "Ya Rasulallah, hóde sairbar asé. Beci tokolifor sáñte, beci mucokkotor sáñte, fouran hóde zoldi gorí óre hóde zominor mazé aá foijjé de endilla hóde sairbar." Ó, tóile Nobi sallallahu alaihi wasallame formatte hóde e sairbar ín hoóñte hoóñte Jibril alaihissalatu wassalame hoói dahádde, hóde zetó mazé Hozrote Ibrahim alaihissalatu wassalamor hóde Nomrute oinot dháli der, e wokto mazé añáttu beci fouran hóde zoldi gorí aiyóre Ibrahim alaihissalatu wassalamore oinottú basai loibolla buli hóde añáttu zoldi aá foijjé. Kiyólla Allar hókum, añár hábibor, añár hólilor hóde gar keñcódda fura no zafán, fouran zaiyóre hefazot goríbo hoiyóre Allar hókume aiyóre Ibrahim alaihissalamore oinottú zasé mahfuz gorí loiyé. Ibá ekbar. Te dusára bar Hozrote Ismail alaihissalatu wassalamor gordonar mazé zetót nizor baf Hozrote Ibrahim alaihissalatu wassalame súri der kurbani goríbolla nizor fuare, hóde hé thaimor mazé añáttu fouran zoldi gorí aiyóre hóde Ibrahim alaihissalatu wassalamor súrire hóde Ismail alaihissalamor golattú hóde hóthai diya foijjé, súrire hóde uldhai diya félai foijjé. Hé thaimot beci zoldi gorí sekend bainor mazé añáttu hóde Jibril alaihissalamor hóde añáttu zominot aá foijjé. Allahu Akbar. Keén Allar kudurot dehónni. Tesára mortoba Hozrote Yusuf alaihissalatu wassalamore zetó mazé kuar mazé félai diyé, e thaimor mazé añáttu beci fouran zoldi gorí aá foijjé. Kuattú uggwá fattór loiyóre, fattór ibáre, Jibril alaihissalatu wassalame, Yusuf alaihissalatu wassalamore fattór ibá, Yusuf alaihissalamore fattór ibár uore asé théng di fare fán, ibár mazé boi fare fán, toratori fattór aiyóre diya foijjé, kiyólla faní kuat félai diyé dua, beci mur accíl. Te Allah taala nobi ókkolore keéngorí basaiyé só. Nobi ókkolore Allah taala beizzot no goré. Mane, te e thaimor mazé Yusuf alaihissalatu wassalamore basai loibolla añáttu zoldi gorí lami aá foijjé. Sair lombor mazé Nobi alaihissalatu wassalamore ei zetór mazé kafer ókkole Taifor moidanor mazé asé, fattór maitte maitte, fattór maitte maitte Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor jisim mubarokottú hún ókkol neeliyóre zominot foribór ói. Hétunor mazé fouran sekend bainor mazé añáttu asmanottú nazil óiyore añár Habib Nobi alaihissalatu wassalamor hún mubarokore asé, añí zominot fori no fare fán goríyore asé, inore sóli félai. E sairbar, ya Rosulullah, añáttu hóde beci mucokkotor sáñte, beci asé zoldi surator sáñte hóde asmanottú aiyóre e sairgán ham hóde añáttu zoldi gorí gorá foijjé. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Báfi sónne óiye. Tóile Allah taalaye ze asmanot zaibolla, mane, ettór super power dec ókkole hodún asé karwai technical ókkol goré, mane, technique ókkol háçar ítara, mane, aijjó foijjonto asmanor dase somai duniya hóde yíanottú foóñsi no fare. Lakabba takabba giyé hóde duri giya. Inor asé hóbor ókkol. Te sanor duniyat giyé hóde. Te ela Allah Rabbul Alamine ettór kudurot ókkol muzahara goijjé ze asman zominottú 500 bosór dase tai goríyore asmanor tolat foóñse dé bóle. 500 bosór tai goríyore asmanor tolat. Héndilla 500 bosór dase sófor tai goríyore asmanor ze ekkán dañço asé, dañço yían dase tolattú uor fiçot zaibolla. Mane ek tokka asman, dañço sanor asmanor dañço nai né, dañço yíanor tolattú uor zaibolla 500 bosór. Abbar uottú zaiyóre héndilla duisára asmanor tolat foóñsite yá 500 bosór. Tóile hát asmanor mazé foóñsibolla 600 bosór laibo, onora ela calculate gorí faribá. Etolla Allah taala ida asé, hé tottór asman ókkolore kúñça sára, honókkiyar tulón sára, honíkkar akol demak sára, honíkkar modot sára Allah taala ida asé asmanore keéngorí aijjé só. Te Allar kudurot sára iín ar kessú óit fare né ze. Iín Allah Rabbul Alaminor kudurot. Hétolla Allah Subhanahu wa Taala hoódde ki, "إن الله على كل شيء قدير." Allah hár cizor uore kudurot raké. Allar kudurotore báfile, ó báiyain ókkol, Allah Rabbul Alamin añárálla bout boro dase. Kader motolok, beci boro meherban, beci rahám goróya. Allar ebadot goró, namaz foró, mane, alem ulama ókkol loiyóre aza goró, ador muhabbot goró, tarár loiyóre dase, mane, nizor zindigir dase, ei solasol thík goró, keén goille keén óibo, haram honnán, halal honnán, jayez honnán, najayez honnán, sóhi, ulamaye hókkani rabbani ókkol loi boiyóre dase, amna samna, endilla dase, ei mucára ókkol goró, discussion ókkol goró. Ibar maze tuáñr zindigir faida. Allah taala añára bekkúnore akole solim dibolla, somoj ata goribolla Allah toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.